Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр аҭыԥ ду ааннакылоит Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахарҭәаараҿы. Иара аҟәшақәа ԥҵоуп ҳтәыла аҳҭнықалақьи араионқәеи зегьы рҟны. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аԥҵан 1994 шықәса рзы. Усҟан имариамызт аусура аиҿкаара, азанааҭтә дырра змазгьы рхыԥхьаӡара маҷын. Аха дара зегьы еилыркаауан аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы аминистрра ихадоу аҭыԥ шааннакылоз. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы анапхгаҩцәа ирылшоз зегь ҟарҵон аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалатә хәҭа анагӡаразы. Аибашьра ашьҭахь убыс иҟалеит, аус сызуаз, исыцызуаз, шәааи, абра ҳаидгылап, аус еицаҳауп, ҳҳәынҭқарра шьақәҳаргылап, ашәахтә маҵура шьҭыхтәуп, ашәахтә маҵура аҟамзар аҳәынҭқарра заҟалаӡом ҳәа, абас агитациа аасзыҟарҵан, аусура салагеит. Аамҭак ала хәыҷык ибжьасыжьит шықәсқәак, аха нас еиҭа схынҳәит. Иахьа ҳаизхоит, аха иҵегь иацҵатәуп, аштатқәагь ҳҭахуп. Ари апрограммақәа рацәахеит, ари IT программа ҳәа захьӡу, убырҭ аҵара иҭоуп аҷкәынцәа, аҿар бзиацәа ҳамоуп зегьы еилзырго. Макьана ҳахьеибагӡоит, аха ҳаԥхьаҟа иҵегь аизҳара ҳҭахуп. 2002 шықәса рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала амаҵзура ахьӡ ԥсахын ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҳәа. Иахьа араҟа аус руеит 200-ҩык инареиҳаны ззанааҭ иазҟазоу аспециалистцәа. Жәаҳәарада, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр аусзуҩцәа шаҟа ҭакԥхықәрала рнапынҵақәа ирызнеиуа русурагьы ианыԥшуеит. Абри ақьаад ианҵаны, абӷьыц ианҵаны, рџьыба иҭаҵаны аналог аныршәоз, убригь ҳахаануп. Иахьа ақьаад ианҵаны акәӡам, аҳәынҭқарра аиҳабыра ахаҵгыланы, аиҵбацәа, ԥхьаҟа ухәыцуа, рхы адгыланы, компиутерла, абри иахьа ҳаштәоу Аԥсны ахаҵыхәа, аграница атовар анахыслак инаркны, Ингәыр инаркны, Ԥслонӡа ԥхьан исҳәан еиԥш, абри зегьы-зегь компиутерла еиқәыршәаны, аҳәынҭқарра аиҳабыра ахаҵгыланы, ҳаиқәыршәаны аусура иҳагқәагь ыҟоуп. Аха иҳагу аҵкьысгьы иахьа акыр шықәса ҵуеит, абри 4-5 шықәса еиҵамхарада 10 процентк, 20 процентк аҳәынҭқарра аҟны иҳаднаҵо анаҩсаны иацҵаны инаҳагӡоижьҭеи. Абарҭ зегь рымчала аӡәгьы илшаӡом. Абарҭ зегь рымчала ҳаивагыланы аусура ҳаҿуп, зныкгьы ҩынтәгьы еиҭа ирыдысныҳәалоит, иҟоуп, иҵегь еиҳаны, иҵегь иманшәаланы аусура рутә еиԥш, убри изы Анцәа ириҭааит, иманшәалара Анцәа ириҭааит. Агәырӷьаратә еилатәара аартуа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Михаил Габелиа иколлегацәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Иара иҳәеит, иахьа ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы дара рминистрра инанагӡо ароль шыҳараку, дара рҿы аус шыруа аветеранцәа реиԥш аҿарацәагьы ҳәа азгәеиҭеит Габелиа. Иҳәатәуп зусураҿы зҽалызкааз гәыԥҩык ишранашьаз аҳаҭыртә шәҟәқәа, иара убасгьы ишьҭыхын чынла. Игор Кирдаӡе 25 шықәса ҵуеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы аус иуеижьҭеи. Иара иҳәоит иус бзиа ишибо, иҿырԥшыга усуҩ ҳәагьы далкаан. Аколлектив ара даараӡа ибзиан, аминистрцәа бзиацәа, ну, есымша иҳаман, уажәтәи аҷкәын бзиа дыжәбоит ҳамоу, ақәҿиара ду зегь, иахьатәи аныҳәа ду зегьы асотрудникцәа ирыдысныҳәалоит, ақәҿиара дуқәа роуа, аплан есышықәса еиҳа-еиҳа инарыгӡо. Иҳәатәуп, 31 шықәса иалагӡан ашәахтә маҵзура напхгара шарҭоз аӡәымкәа ахантәаҩцәа. Еснагь еиԥш уажәгьы аколлектив иацу аҭакԥхықәра иабзоуроуп аминистрра иахьа имҩаԥнаго аусқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.